Assalamualaikum sanak. Sabalun manonton video iko, jan lupo takan tombol subscribe. Salamaik manonton sanak. Gas sanak. Bara hari ko, ah? Dari jam 12 malam tadi, mamangku iko baru ka salasai tu nyo. LOL. Bara hari ko, ka lewat lah tu, Bang. Caliak jam tu. Biaso ko bayang jam sagiko. Caliak bayang ko tu. Ha, lah jam 2 hari mah. Ko lewat lah siaran tu, Bang. Ha, kan iyo tu ah, jam 2 hari ah. Deh, awak masak cek lu, awak baliak dari pasa, paruik lapa, paneh di pasa, tibo di rumah, masak awak makan lai. Tu beko pai lo karajo. Awak masak dulu. Astagfirullahalazim. Awak ado jadwal nyiar kini. Samba tamasak dulu ni, nak baa ko, beko ado urang manelpon. Ah, bialah awak ambiak jo alat-alat awak dulu. Bak dia ka manelpon. Ada penelpon pertama. Halo. Assalamualaikum. Dengan Gara-Gara FM kah? Iya, bersama Gara-Gara FM di sini. Ujang. Oh, Da Ujang. Iko di sawah, ah. Kayak gitu. Manga Da Ujang di sawah? Paruih bana tanah sawah. Dari jam 12 malam ambo dek mamangku sawah tu lah. Ko lah tabik tu matahari kini nah. Baru ka salasai dulunyo, ha. Jadi, rencana ambo ka mano kini tu, ha? Ka batanyo. Tanyo apo, Da Ujang? Ambo request lagu, tanang lah, beko, tapi buliah kan batanyo dulu? Buliah. Bacarito lah sakecek dulu, ha. Beko ambo request lagu. Ah, iyo, iyo. Lagu Ujang Pangku, Sakik Kaki Dek Mah, lah ado judul lagu itu tu. Lagu sia tu, Da? Ujang Pangku. Tatungkuik di ujuang pangkua bagai lagu Uda. Cari mancari tu. Ah, agak bacarito saketek Uda kan lai buliah. Samo sia kini ko? Samo Ibar. Oh, si Ibar. Ibar ko laki-laki apo padusi? Suaro ko bagus suaro cewek. Padusi. Oh, ni kayak iko mah, Bar, ah. Ladang Uda ko kan kareh, patang Uda batanam jaguang, Bar. Di jaguang ko tak jaman jadi doh, Bar. Oh, Da Ujang, di siko dapek request lagu, dak bacarito tanah Da Ujang tu. Saincik tu, Bar. Itu baa carito tu, Bar? Ado ndak solusi? Da Ujang. Atau Uda Oh, Da Ujang. Batanam anu bawang. Oh, di siko dapek request lagu. Ambo ndak manjua tanah bawang doh. Di bawang tu lah, tu nak jo mentimun tu, gai. Tu nak jo rumpuik gajah tu, gai. Tapi ado patang ko Uda. Pak, alah, gaek ko bakak. Anu, mananam paraweh. Tapi di sawah ko tanam paraweh rancak juo ko manak, Mak. Oh, Da Ujang. Tu ndak batanam anu. Alah, jadi ado kecek di siko ko request lagu. Apo ruponyo tanah-tanah bawang-bawang. Pakak bana Da Ujang di urang. Di sapiriang sawah tu cukuik ado paraweh, ado Alah, mabuat ini ngan Ujang, assalamualaikum. Ado bawang, ado lado. Jadi sakali ka sawah. Alah. Alah. Ah, giko, Bar, ah. Ado patang ko Uda, dari kawan Uda tadanga, inyo batanam kadondong, Bar. Kadondong ko buahnyo sangaik labek tu, Bar. Tapi abih dek munsang se, Bar. Baa tu? Itu racun a nan mamakan kiro-kiro tu, Bar? Hah? Iko, ah, ado dari radio Gara-Gara FM. Awak ka mintak solusi, nyo ka tanam a, ka tanam bawang, ka tanam a, ka. Deh, ah, Bar, mangecek samo urang rumah Uda lo, Bar. Uda ka makan dulu, ade, jan mati-matian nak. Biko ko kanai berang ko dek bos biko. Manulak panggilan anu. Ayo ka, urang rumah Uda. Ka makan. Eh, jawek sae lah. Aku tahu se biko ko. Bawang tanah. Kibar. Kibar kecek. Iyo, ambo manga, Uni. Kok manga kok laki ambo? Laki Uni tu manga ambo mintak lagu. Lagu yang dak ado kan nyo kan dak tambo. Tapi kok punyo sudah ya sawah ko yo. Mano iyo. Kiro eh. Kecek sudah makan lo, beko tambah anu dek. Eh, mama main jawek lah ko mah. Iko lah gadai-gadai kami lo ah. Ko alah mama Uni bacakak laki Uni nyo mintak lagu ka ambo. Hah? Oh, udah, ambo telepon kau. Oh, kau ni nak masuk ya. Ah, mangecek kau ni kan? Ah, aku, aku. Ah, samo utak balik kau mah. Kau mangecek ni, ah. Lama kembali ke rumah, ya. Aduh, aduh, ni lah karajo ya. Kau makan lo. Telepon, ambil. Onde lah hanguih samba den nah. Sabar. Sembarang sek. Oi! Hanguih samba den, telepon juo kalian. Nan tanah sa, nan bagai, nan iko, nan bawah. Tampek den ko tampek manyia lagu. Dek jantan laki lu, mah. Jantan laki lu, Pak Jaba. Yo, kaduan lah. Assalamualaikum. Begitu sajo awak tu tadi. Muak den, mah. Ayo ndak talok den jadi penyiar model ko lai doh. Ado jo penelpon model ko baru ah. Ado nampeng sape ko lai den baranti jadi penyiar lai. Nak mamintak lagu urang dak anti. Paradua di den. Sia lo eh ko. Apo jo jual Ujang? Panek den si Ujang ko jo manelpon dari tadi. Eh, iya, assalamualaikum. Oh, bersama Bang Rohit. Bang Rohit, request lagu apa? Iya, bersama Ibar di sini, gara-gara PM. Assalamualaikum. Cut. Nyo lah pakai itu, nyo pakai itu. Wih, itu dah pakai lah dah. Aku disalib. Baju kau ribet banget. Dia nangkik ko nyo katih. Lah, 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 lah.